Parau nō te ʻaiteite, mea hoa here mā, fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 22 nō te ʻāvaʻe nō Tiurai, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau tāpeʻa mai nō teie pō. ʻUa tiʻa atu te faʻaterehau nui nō te ara moana Manuel Valls, e te reira i te ua hau o te feiā ravaʻai nō te haʻapāpū i te tauturu a te hau nui, te mea atoʻa rā nō te haʻamāramarama i te faufaʻa o teie ua hau, e te mau rāveʻa nō te faʻahou atu i te parau o te ravaʻai i ō tātou nei. Nō te faʻaʻōhie i te mau taʻata e rave pinepine ra i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻua feruri te hau fenua e haʻamau i te hōʻē pou e te hōʻē mātini i niʻa iho e faʻaʻitehia te hora faʻarevaraʻa e te hora e tae mai ai te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, hōʻē pou tei haʻamauhia i Papeʻete. E mai te peu tē hinaʻaro ra ʻoutou e faʻatopa i tō ʻoutou kiro, ʻa hiʻo mai te parau o Tōrea, inaha, 3 matahiti i teie nei ʻua 100 kiro tōna, i teie mahana 68 tōna kiro, maoti e te parau nō te tūʻaro. Nā te oraraʻa poritita i ʻiriti i tā tātou veʻa nō teie pō, e mai tā i faʻahiti atu nei te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa nā tātou. ʻUa tiʻa atu te faʻaterehau nui nō te ara moana Manuel Valls, e te reira i niʻa i te ua hau o te feiā ravaʻai, e tere teie nō te haʻapāpū i te vai maitaʻi ra te tauturu nō roto mai i te hau nui, i niʻa iho ā rā i te parau nō te faufaʻa o teie nei ua hau, nā reira atoʻa hoʻi te mau rāveʻa nō te faʻahou-faʻahou-raʻa i te parau nō te ravaʻai i te fenua nei. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai nā Bennett. Faʻahotu faʻahou te parau o te taute i te fenua, te fā teie o te faʻatereraʻa o te fenua. Fā te riro i te manuia mai te peu e turu pāpūhia e te hau nui. Nā roto ānei i te haʻapiʻipiʻiraʻa i te feiā ravaʻai, nā roto atoʻa i te tauturu pae ʻau o te faufaʻa nō te hāmaniraʻa i te mau pahi taute i nā tua. La défiscalisation nationale. Nā roto i te faʻaʻoreraʻa tute a te hau nui, tāpiri atu ia i te hau fenua e roaʻa i te faʻatopa i te moni hāmaniraʻa i taua mau pahi. Inaha mea moni roa teie mau pahi. Mau pahi tē tiʻa i hāmani i au te mau hinaʻaro nō teie tau. ʻIa ʻōhie e ʻia maitaʻi atu ā te ʻohipa. Nō reira, tītauhia e tāmau i te faʻaʻoreraʻa tute. Elle doit être maintenue. ʻIa faʻaauhia 10 matahiti nā mua, tūʻamaraʻa te tārifa o te hāmaniraʻa i te mau pahi taute i nā tua i niʻa i te faito 30%. Le maintien déjà de la défiscalisation. Mea faufaʻa roa te faʻaʻoreraʻa tute nō te faʻaʻāpī i tā mātou mau pahi. ʻĀpitihia i te haʻapiʻipiʻiraʻa i te feiā ravaʻai. Tītau atoʻahia rā e faʻaʻāpī i te mau piha ʻohiparaʻa o te ua hau. À moderniser. Taʻa ʻē noa atu te haʻapiʻipiʻiraʻa e te hāmaniraʻa pahi ravaʻai, tītau atoʻahia e ʻia ʻāpeʻehia te feiā ravaʻai i roto i te tapihoʻoraʻa i tā rātou iʻa. Tītauhia e haʻamaraʻa te tapihoʻoraʻa o te iʻa i Marite iho ā rā e i Europa. Rave ʻāmui atoʻa i te ʻohipa nā muri i te mau fenua nō Pātitifā. Tītauhia e haʻamaitaʻi i te reira, e ʻohipa atoʻa ia teie nā te hau nui. De l'État. E 9000 tane iʻa teie e tāiʻahia nei e te mau pahi ravaʻai i te matahiti hōʻē, nā roto i te mau tauturu e te haʻapāpūraʻa a te faʻatereraʻa hau nui nō te ara moana, tē tiʻaturi nei te hau fenua e te feiā ravaʻai, e raʻe roa ia rātou i te faito 18,000 tane iʻa tāiʻahia i te matahiti 2030. I muri mai i tōna tere fārerei i te feiā ravaʻai i te ua hau i Papeʻete ra, ʻua tere atoʻa atu ʻoia e mātaʻitaʻi i te faʻaʻapu tiare i Papara, e te teie tē hāmani ra i te monoʻi nō te hiʻo mata i te mau faufaʻa e vai ra i roto i te tiare Tahiti. Te fifi i teie mahana, tē iti noa atu ra te taʻata e faʻaʻapu ra i te tiare Tahiti. ʻUa ʻāpeʻe-roa-hia atu ʻoia e tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Jeanne Tinoroa e ʻo Laure Philibert. Taipe nō Pōrīnetia, ʻua tui te roʻo o te tiare Tahiti i te ara. Faʻaʻohipahia e te tahi mau taiete faito teitei nō te fenua Farāni, nō te hāmani i tā rātou mau monoʻi pīpī, te monoʻi parei nō te tino, e te vai atu ra. Tē peʻapeʻa nei te mau ʻaivānaʻa nō te fenua nei, nō te ananahiraʻa o te tiare Tahiti. Si on fait rien. Mai te peu eʻita e tūraʻihia te feiā ʻāpī i roto i te faʻaʻapuraʻa i te tiare Tahiti, i roto noa 10, 15 matahiti i muri nei, eʻita e ravaʻi faʻahou te tiare nō te pāhono i te aniraʻa a te mau taiete. Tē tupu nei te tiare Tahiti i te tahi atu mau fenua nā te ara, terā rā, mea ʻanaʻanatae nā te mau taiete e hoʻo i tā tātou nei tiare Tahiti. On a ce qu'il faut ici. L'alerte vient depuis un moment de la part de nos producteurs. E manaʻonaʻoraʻa maoro teie nō roto mai i te feiā faʻaʻapu tiare, tō Tahiti e tō Moʻorea. ʻUa ʻitehia te tahi mau tuhaʻa fenua i faʻaʻohipahia nō te tanuraʻa i te tiare Tahiti e ʻaita e haʻafaufaʻa faʻahouhia ra. ʻUa pohe te mau fatu, e ʻaita te mau tamariʻi e hinaʻaro e amo i terā hōpoiʻa. ʻUa topa roa te mau fenua tanuraʻa tiare Tahiti. De surface pour la culture du tiare Tahiti. I roto i teie taiete, e 200 tane monoʻi e hāmanihia i te matahiti hōʻē. Nō te hāmani i te monoʻi, tītauhia e pāfaʻi te tiare, nā mua aʻe i te hora 9 i te poʻipoʻi, e tē ʻōpua ra te faʻatereraʻa hau nō te ʻohipa faʻaʻapu i te tātaʻi i te ture nō te tāpaʻo appellation d'origine contrôlée i te monoʻi tiare Tahiti. Il doit y avoir 10 boutons de fleurs de tiare Tahiti. Nō te 1 rītera hinu pūhā, tītauhia e 10 ʻō mau tiare, ʻo tei pāfaʻihia i te pae poʻipoʻi. Tā mātou fā, e ʻia tūraʻihia teie faʻaheporaʻa hau i te hōʻē mahana. ʻIa pāfaʻihia te tiare i teie mahana, nō te hōʻē faʻaʻohiparaʻa ananahi. E nehenehe ïa e pōraʻi mai te tiare Tahiti mai te mau taʻamotu, nā niʻa i te manureva. Par voie notamment aérienne. Taʻa ʻē noa atu ai te parau nō tōna noʻanoʻa, ʻua ʻite atoʻahia te mau maitaʻi i roto i te tiare Tahiti i te pae nō te rapaʻauraʻa i te maʻi. ʻEi rāʻau nō te tāmarū i te māuiui, ʻāreʻa tōna rauʻere e faʻaʻohipahia nō te ārai i te maʻi ʻōmaha tiota. Terā mai pāpara, hoʻi roa mai tātou i te ʻoire nō Punaʻauia, inaha ʻua tiʻa atoʻa atu te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls, e te reira i te pū Manaha i teie poʻipoʻi nei, nō te mātaʻitaʻi i te piha faʻaʻiteʻiteraʻa o tei patu ʻāpīhia, ʻanaʻanatae rahi tō te faʻatere hau i te mataroaraʻa i te mau taoʻa tahito e faʻaʻiteʻitehia ra i roto i teie pū, inaha e pū teie ʻo tei tauturu pāpū atoʻahia i te pae o te faufaʻa e te hau nui. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Thomas Chabrol. Nā te hīmene a te mau rave ʻohipa nō te fare ia Manaha, e te ʻōrero a te faʻatere, fāriʻi te faʻatere hau nō te ara moana, tomo atu ai ʻo Manuel Valls i te piha faʻaʻiteʻiteraʻa rahi, ʻāvarihia i te matahiti 2023 ra, hōʻē piha pūʻaro roa e faʻaʻohipa nei te mau ture pāruru taoʻa o te ao nei. ʻUa fārerei mātou ia Emmanuel Valls, te faʻatere hau o te ara moana, e mea faufaʻa roa nō mātou. Ça, c'est les vieilles collections, j'imagine. Oui, tout à fait. Du 19e siècle, oui, c'est ça. Inaha ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae o Manuel Valls i mua i te mau faufaʻa tupuna e te mau rāʻau, nā mua atu i te matahiti 1850 ra. Taʻa ʻē noa atu te reira tei roto i te iriti ture Mereana Arbelot i te tuatāpaparaʻa i te hau nui, nō te faʻahoʻi mai i te mau ivi tupuna nā Vaihie, nā Farāni i te fenua nei. Manaʻonaʻoraʻa rahi atoʻa teie a te faʻatere hau nō te hiroʻa. Terā e tiʻa ia tātou ʻia feruri maitaʻi i te hōʻē ture pāutuutu maitaʻi nō te faʻahoʻi mai, nō te mea i teie hora, teie mau ivi, tei roto ia te faufaʻa tumu a te hau farāni. Te mea e tiʻa ʻia haʻapāpūhia nā tātou terā mau ivi tupuna, e tiʻa hoʻi ʻia faʻahoʻi mai tā tātou mau tupuna i niʻa i tō rātou nei fenua. Te parau o te faʻaʻāʻanoraʻa o te fare ia Manaha hou i te hopeʻa matahiti 2028, tei ʻaitauiatoʻahia e te faʻatere hau nō te ara moana, nō te fānaʻo i te tauturu moni, piha faʻaʻiteʻiteraʻa taoʻa e putu atu te mau tauihaʻa a muri mai i te matahiti 1850 tae mai i teie mahana, tē patuhia i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo a te mau rave ʻohipa. I te fare Manaha, faʻaea noa tātou i reira, inaha ʻua tāmata atu ā te iriti ture ʻo Mereana Red-Arbelot, e ui te faʻatere hau nui nō te ara moana ia Manuel Valls, i niʻa i te parau nō teie tauturu, te continuité territoriale, inaha ʻaita te mau piahi nō te ʻāmaʻa CAPES e fānaʻo faʻahou i teie tauturu nō te reva i te fenua Farāni, nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, hiti atoʻa te parau nō teie ia parau faʻatiʻa, parauhia paʻi te CIMM, ʻo tei pātoʻihia e te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa ʻo Ronnie Teriipaia, e aha te tumu, faʻaroʻo mai tātou i tāna pāhonoraʻa, uiuihia tōna manaʻo e Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Thomas Chabrol. Teie nei parau CIMM, e rāveʻa terā nā te mau taʻata e rave nei te ʻohipa i te hau farāni, e nehenehe haere mai ʻō nei. Terā rā, e ʻere paʻi nā tātou faʻaoti noa. Nā te hau farāni, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e nehenehe e fānaʻo i teie nei parau CIMM i roto i te mau fenua ara moana. Te rahiraʻa o te mau matahiti mai i mua aʻe nei, ʻua faʻafānaʻohia te mau ʻorometua nei, ʻaore rā mau taʻata a te hau farāni, e haere mai nei i roto i tō tātou nei fenua, i teie nei parau faʻatiʻaraʻa, nehenehe tā rātou e rave te ʻohipa i ʻō nei. Te fifi rā i tupu, e tupu nei, ʻia rave nei rātou terā parahiraʻa, e ʻere ia tā tātou mau tamariʻi, nāhea ia tā tātou mau tamariʻi. Terā ia tā tātou i ʻite nei, e faʻahepohia rātou e reva i te fenua farāni, e te tano, e terā atu e turu nei i teie nei faʻanahoraʻa. Pēhea roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, nō te faʻahiti mai i teie taime hōmai te parau nō te mau taʻata e rave pinepine ra i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, nō te faʻaʻōhie i tō rātou tere i te mau poʻipoʻi, i te mau ahiahi atoʻa, ʻua feruri mai te hau fenua i te hōʻē rāveʻa ʻāpī, haʻamau i te tahi mau pou i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i niʻa iho e tuʻuhia te tahi mātini e pura mai i te hora, e tae noa atu hoʻi i te taime te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa e tae mai ai i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e faʻaruʻe ai i roto i te ʻoire nō Papeʻete. Terā mai rā te mau pūʻohuraʻa mai roto mai ia Mere Teato e ʻo Herehau Teariki. Terā te huru o te pou ʻauri ʻāpī i Papeʻete, rāveʻa faʻaʻite i te minuti e toe ra hau i te taeraʻa mai o te mau pereʻoʻo utaraʻa, mai te peu ʻua tae ra, maoti teie mātini e ʻite ai ʻoutou hora aha te pereʻoʻo mataʻeinaʻa e tae mai ai. Te haʻamaitaʻi, nehenehe ia te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e rave nei i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e ʻite, e tīaʻi ānei i terā vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻaore rā e nehenehe e haere i te mau fare toa ānei, e haere i Hoʻotumaʻa ānei, terā mau mea. ʻAita, mea maitaʻi roa terā manaʻo, parce que mātāmua ra teie nei ʻoe, bus, e tīaʻi ʻoe tau hora, nehenehe haere 4 hora, 5 hora. Teie nei faʻaea noa te mau māmā, te mau pāpā, mau huru taʻata, te mau feiā paʻari atoʻa, faʻaea noa nei, raro aʻe te mahana, e comme ʻaita tō rāveʻa nō te tāmarūraʻa fare nō te taʻata, nō te mahana ua, nō te mahana maitaʻi atoʻa. Voilà, mais déjà, ils peuvent déjà là, ah, non, hora mai, tītiʻe, ils vont peut-être tītiʻe riʻi paʻi rātou terā hora faʻataʻahia i pāpaʻihia i niʻa i terā tāpura. ʻAita te manaʻo o te taʻatoʻa e tū ra. Nō vetahi, e fifihia te nūnaʻa i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o teie mauhaʻa, hau roa atu, ʻaita e tauiraʻa i niʻa i te taere o te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Noa atu e faʻaarahia mātou e taerehia te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻaita roa atu e tauiraʻa nō mātou, e tīaʻi noa iho ā mātou iāna. Mea maitaʻi hoʻi e hiʻo nā ʻoe, e ʻāpare nā, pare atu e raro, hape tāmau hā mea ʻāpī. Nā te mau feiā e te ora, nā rātou e tuʻu nō te mau mātini. I teie mahana, ono pou ʻauri e faʻatiʻahia i roto ia Papeʻete, ʻArui, e ʻo Faʻaʻā. Tē tiʻaturi nei te faʻatere hau ē, mai te peu e manuia teie ʻōpuaraʻa, e hāmanihia te tahi atu mau pou ʻauri i roto i te mau ʻoire e toe ra. I te pae nō te tūʻaro, hiʻo mai na tātou i te parau o Tōrea Heck, inaha ʻa toru matahiti teie nei, hau i te 100 kiro tō Tōrea, maoti tōna manaʻo pūai e taui tōna oraraʻa i teie mahana, tei niʻa tōna kiro i te fāito 68, te auraʻa ʻua topa roa tōna kiro, e maoti te parau nō te tūʻaro, ʻua riro ʻoia i teie mahana ei hiʻoraʻa nā te feiā ʻāpī, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Orirano Tefau, tumu parau rā tei haʻapaʻohia mai e Mere Teata. Tei ʻō nei, i roto i teie fare haʻapāutuuturaʻa tino te haʻamataraʻa. Toru matahiti tōna faʻaineineraʻa i tōna tino, tōna haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa te māʻa tāna i ʻamu, e tōna haʻapaʻariraʻa tōna feruriraʻa. ʻO Tōrea tōna iʻoa. ʻUa riro ʻoia ei hiʻoraʻa nō vetahi, i niʻa i te parau o te tūtavaraʻa nō te tītau te hōʻē fā, nā roto i te itoito e te tuʻutuʻu ʻore. Matahiti 2022, ʻua tupu te tataʻuraʻa tino nui contest. Tē tārava noa ra vau i mua i te ʻāfata teata e tāʻu pūʻohu chips. Puta mai nei teie manaʻo i roto iāʻu, hinaʻaro atoʻa vau e riro mai ia rātou teie mau māʻona. Noa atu te fifi e tāpae hoʻi vau. ʻUa haʻapuroro atu vau i niʻa i te tahua natirara e tāpaʻo vau iāʻu i te matahiti i muri i teie tataʻuraʻa tino nui contest. E rāveʻa teie ʻia tāpeʻa iho ā vau tāʻu parau. Tāʻu ia i rave, 103 kiro tōʻu i terā ra tau matahiti i muri, i te taʻumaraʻa atu i niʻa i te tahua topa roa i te 68 kiro. E tino tarai, e te ponapona maitaʻi tō Tōrea i teie mahana, e ʻere noa tōna tino tei taui tōna atoʻa feruriraʻa. Teie te toruraʻa o te tau tataʻuraʻa i te fenua, tāna e tataʻu atu ra, e faʻaineineraʻa taʻa ʻē tāna nō te reira. I te mau poʻipoʻi hepetoma, tiʻa vau i te hora 3:30, taime nō te tāmaʻa riʻi. Haʻamata vau i te faʻaʻetaʻeta i te tino hora 4:30. Hopeʻa hepetoma, e faʻaʻohipa vau i te mātini taʻataʻahi i te fare, mai te hora 5 haere roa i te hora 6. I te mau mahana atoʻa, haʻapuroro nei ʻoia tōna oraraʻa tūʻaro i niʻa i te tahua natirara. ʻUa rau te mau taʻata tē mātaʻitaʻi nei iāna, hōʻē pupu tē turupapu nei iāna i te mau taime atoʻa. ʻUa riro teie moemoeā tōʻu ei oraraʻa mau, ʻa rau mau taʻata tei faʻatae mai i te tahi poroʻi tauturu nō reira vau ʻaita i tuʻu. Teie mahana, tē turu atoʻa nei te tahi mau taiete iāʻu, mai te fare haʻapāutuuturaʻa tino Roberto Gym, i te pae o te māʻa, o te ʻahu, o te māʻa tāpiri atoʻa, tē ʻoaʻoa nei au ē ʻaita vau e faʻaea e ʻōpere i te reira ia vetahi ʻē. Partager que des good vibes. Mai te tōfa, haere roa i niʻa i te tahua tataʻuraʻa, te oraraʻa ia teie o Tōrea nō te tarai i tōna tino mai tāna i hinaʻaro. Hōʻē oraraʻa faʻahiahia, niuhia i niʻa i te faʻataheraʻa i te hou, te tūtavaraʻa, e te hiaʻai. Roto noa tātou i te parau nō te tūʻaro i teie taharaʻa mahana nei, ʻua fāriʻi te tāʻatiraʻa Team Arupa Thai Boxing Club Muay Thai i te faʻatere hau nui Manuel Valls, tei mea ia nō te peretiteni nō te tāʻatiraʻa i te vauvau atu i mua i te faʻatere hau nui te tāpura ʻohipa e ravehia ra e tāna tāʻatiraʻa i pihaʻi iho ā ra i te feiā ʻāpī i te ʻāvaʻe ʻātete e reva atu e vaʻu māʻona i Niu Tarani, nō te tahi atu tataʻuraʻa nō te haruraʻa hatua a te mau ʻaito nō Pātitifā. ʻA Patuʻerau, faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Hans Tinomoe, ʻoia te peretiteni nō te tāʻatiraʻa, uiuihia tōna mau manaʻo e Désiré Teivao. E mea ʻoaʻoa roa nō te haere mai te faʻatere hau. Te haere mai ʻoia iā mātou i teie mahana, nō te mea, e tī mātou e manaʻo e haere mai ʻoia tātou e hiʻo iā mātou i teie mahana. E 12 taʻata moto e reva i Niu Tirani, i Aotearoa. E hitu tāʻu e moto nō te Atua. Terā hoʻi mahana teie parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito i te mau māʻona e haere atu i Niu Tirani. Māuruuru ā i tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai i tā tātou veʻa roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mike Leral. E fāriʻi mai ʻoia i te faʻatere hau nui nō te ara moana iā Manuel Valls. Mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi ā pō, te aroha ia rahi, pārahi.